Classmate, pagkatamis handumon ang mga kagapon. Diin magkauban ta kanunay sa classroom. Hasta sa tambayan, umigbikan, magkauban pa usahay. Malipayon mag-istorya sa bisan unsay tema. Walay na ang kagulanan, basta magkauban. Sa adlaw-adlaw na itong panag-uban, akong matikdan, nakusog na mupitik kinundukan. Basta kini mga mata, murag dili mahiluna kung dili ka makita. Nang labay ang mga adlaw, nasa kanunay magkauban. Hangtod nabot ang graduation, diin ang tanan malipayon. Nakaingon na lang ka sa usa-usa. Congratulations! Mao na to ang katapusan natin kita. Wala pa'y tulo ka buwan ang nilabay. Gibati na o kaminaw. Nagsige na lang ko o gandaw. Apan mao kini ang kinabuhi. Kinahanglan ato bangon og sabton na lumalabay lang ang panahon. Nang labay ang mga katuigan na sa kinabuhi nagpadayon. Karon nga na uso ang reunion, nagkita na kita classmate. Sa tinuod lang, dili ko makalimtan ang malipayon natong panag-uban. Akong ang punon nga hangtod karon, ani ka pa ninindugan o panag-uban. Usahay, makapayom o makatawa na lang ko kayo. Mura bag gihadla sa mga anghel sa langit. Nanunduman ang makahupay, makalipay o makamuot sa nangagi natong panag-uban. Sa atong panagkita, kalipay kong naibawan na malampuson ug malipayon ka sa kinabuhi. Ang ako na lang ikaw, classmate, amping.